Khulumbaikha joto ang bai kwrwng tongnai chini Tiprasa rokno. Ang jottoni thani puila swkang kok sai kosani, tahosnai nakar sano. Gwdwngma rongwino, somoi rongwino nok bai nukjak phaimaliya. Tamani khe samung kwbangma wng thangkha. Tei biyal borok ba samung tang khe mai ma chaya hwnmani hai somoi rok kwrwi phano to tini hai hai norok bai ma nukjak phikha. Kok khe hai si oro ang tongmani Mara Autonomous Council area o ba oino dopha wansa rok yang Assam rokni phaiwi dogan roi tong phainai, Kaitor nakar thung ani kok rok bwrwi hai eme bwrwi Korea ma soroi ma rokno nawi dogan bwhwini mwngtwi dogan roi tongnai rok bo tai khe yok liya ta kheno. Bwrwini bai chole liya. Chwlani mangnai, nijeni mangnai, license nijeni khud nijeni mangnai hinwi oroni tahosnai council autonomous rok borok bill pass khaikha. 10 din somoi rwjago. Hai phano tak to dogan bon bai bel ha. Ekhe naidi chini Tripura hani bai oino state ni hor sal khe nukjak kho. Bo si chini Tiprasa rok tak phano thansa wngmaya kha siya kho. Bihar o vote pass wngma le Tripura hani Tiprasa rok, wansa rok ha tongthokjak lai hai, mwsa lai hai, TTAADC Khumulwng chini omo o BJP sorkar swnamnai hai mwsa lai hai dam de dim dim dam. Aswk kheno chini Tiprasa kwlwkmani, bui bai mwnwijakmani, buini tola ma tongmani, bui mwnwi tongmani ma siya botorno kheno. Yang pass wngma si chini Tripura hani Tiprasa rok si hai rong silai hai mwsalai le. Chini Tiprasa public rok kaham khe norok wansok di. Dalar thokai nai bai, bandejak tongnai bai Tiprasa mwthangjaknai de. Wansok nai bai sidi. Nadi tabuk oro misil tongo, Agartala o hwnkhe hai rang puisa kwrwi pha si, solok ari nai pha si ma thanglaio. Misil hwnkhe chini Tiprasa aswk kheno misil da amo tei BJP meeting thung, jekhono meeting khe tongthokjago. Swkang wansok nailigradi. Oro thangkhe ang chanai de, oro lama bo hinkhe ang kwbwi lama bo sogwi nai de. Bo tai khe chwng wansok ma nagranai. Hai mungsa siya baya khe hai tok pun bai bandejaklai hai lengkang tongbai bo. Tiprasa rokno ang pal tha gaiji. Chwng thansa khe, kha baksa khe chwng joto thansa khe samung kanglaiye. Tani chwng hino successful wngya khanai bo. Tani wngya khanai. Bai de wng thangnai. Bo si o nwng ang si Tiprasa ni brain o twma twma rok khe na da dawi Tiprasa bai Tiprasa bulai rwnai. Tiprasa bai Tiprasa kok sa, mwkhang nailai manliya wngnai, kok salai manliya wngnai. Hakhe o politics thwng tongnai rok Tiprasa wng twtwi MLA, montri, neta khai tongnai rok si o public rokno bokhorogo hai pesa roi tongo hwnkhe, bai khe Tiprasa thansa wng manai. Hani bagwi no jara chwng do Tiprasa, aigeni Tiprasa rok ba bandejakmang no phaikha. Tabakni Tiprasa rok le jotono education wng thang baikha, lekha pora nuksak baikha. Bui bai bandejaya dro le jotono Tiprasa nokhor lekha porinai kwbangma tong ble. Do nini ama si, ani baba si buchiya phano. Nwng ang ma bujoknai. O lamao thang khe chwng Tiprasa mwthangjak liya, dopha mwthangjak liya. Ha kwmanai hai jotono sai tongmano. Hai pha si chini Tiprasa rok ekdum boka khe nukjak tongkho. Yang wansa area o blen hai unoti wngrwk din phaibo, wngrwk wngrwk din phaibo, bangrwk bangrwk bang tongo. Chini Tiprasa area o kheno na school, na hospital, mungsani kwrwi. Hai mungsa si saya khe ha kongajwi, Bangla bo manliya, kongajwi manliya khe hai mwsalai le ha dang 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 dang. Mwkhang rok silaiwi. Yang o dopha thwi tongma ble nukliya. Do tabo Tiprasa tamo sinai jekunu khair hojak hwnkhe, soba justice sanai aphro? BJP sanya justice, Tipra Motha, Tiprasani bangwi, Tiprasano swk khe hamjago Tipra Motha. Dophano hamjago, jatno hamjago. Tiprasa dopha, 19 dophano se Tipra Motha hamjago. Rang puisani, buino bani maniya, tabok thwilai thanglai. Khoroksa ang chukya, ani baba phan thwikhana, ani amba thwikhana, aphro help khainai seba Tipra Motha. Chwng joto saiman le social media ni twi seba no Tipra hao samung kaham khai tong, Tipra Motha de, BJP de, joto no saimano. Haiphasi Tiprasa tak phano khasiya kho. Nwng ang kwrwng silaimani, bosai kwrwng kho, bosai sijak kho hi tak phano Tripura hao tongwi, haikheno kok banglaiwi, haikheno Tiprasa bai Tiprasa beleno komol sinai. Yang oino dopha bele hai mwnwi hai, mwnwi, Tiprasa bai Tiprasa no bai kheno thepai rwmano borokni bokhorogo uansuk tongo. Yang Tiprasa rok le mungsa siya. Thwi tongma bo siliya, dopha thwi tongma bo siliya. Haini bagwino ang joto chini Tiprasa rokno kok kwchar muchugo. Chwng phaibai sidi, chwng hai khe tongwi wngya. Chini manthai mai paimani pore chwng je kuno party khailainai, chwng swkang mai se ma nagranai. Chwng tabuk thansa wngle, tani tabuk chwng Tiprasa thansa wngla hwnkhe baidoi India sorkar bo direct no Tiprasa rokni bangwi, Tripura hani bangwi ma uansuknai, baidoi ma uansuknai, chwng se thansa wngya hwnkhe ang samani lama, ang samani current, tei samani Greater Tipraland, tei khoroksa Tipraland, samung se gothok laiya, thansa se wngmaya. Omorok bahai politics ni bangwi si ble, politics thwngmani bangwi si, vote nawani bangwi, MLA mawani bangwi, yang narni, yang kuchuk sakani borok rokbo hai khe uansuk paibo. Do, ani kok rok bahai wngjak bai kha, chaya suya tong khe nakar bai di, ba chamani tong khe nirok ano chubai tong di, hamari roi tong di, ani kokno khulumwi oro mwthak kha, hambai.